Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los saib txog hais tias tus tib neeg uas yog twm xyoo, tsis hais poj niam txiv neej, tus tsiaj no yog tus uas kav tag nrho cov tib neeg uas yog tus tsiaj no lub xyoo. Muab hais los mas nws tus cooj pwm uas nws coj mas nws muaj ntsis thooj, nws yuav kom yog 100% mas nws tsis raws, tiam sis nws kuj yuav raws li 80% thiab. Yog li no, yog koj tus uas nyiam soj ntsuam xyuas tej no no ces thov caw koj los koom, tiam sis koj tus uas tsis nyiam no ces thov caw koj tawm mus lwm tsam YouTube. Lub sij hawm no peb los saib txog tias tus tib neeg uas yog twm xyoo mas nws tsis tshua nyiam dag. Tus tib neeg no nws ua yam twg nws hais tau nws ua tau. Hais txog ntawm kev khwv nyiaj txiag mas nws khwv tau nyiaj txiag thiab nws ua tsis nco qab nkees hlo li. Thiab tus tib neeg uas yog twm xyoo no mas nws tsis nyiam tshuav lwm tus nuj nqis, thiab nws tsis nyiam lwm tus tshuav nws li nuj nqis. Hais txog tus tib neeg uas yog twm xyoo no mas nws muaj ntsis npau taws sai, ib yam tias lwm tus hais lus tsis haum rau nws mas nws thev tsis tau no yom. Ces peb los hais txog tus tsiaj uas kav xyoo ntawm no no ces peb los saib tus twm no mas yuav sib yuav nrog tus tsiaj dab tsi thiaj li haum, tus tsiaj dab tsi mas nws thiaj li tsis haum no na. Peb los mus saib, yog hais tias koj yog twm xyoo es koj yuav ib tug poj niam es yog nas xyoo, nkawd niam txiv no sib hlub thiab muaj kev kaj siab, nej ob tug ua neej nyob yam tias kaj siab lug hauv lub neej. Nej hais lus sib haum vim rau qhov tias nas mas nws txawj hais lus mos lus muas rau twm, ces twm nws thiaj li lees txais txhua yam uas nas ua. Yog hais tias koj yuav ib tug poj niam es yog twm xyoo thiab, nkawd niam txiv no nyob sib haum xeeb, vim tib qho nej txoj kev xav sib thooj, ces ib tug ua haum ib tug siab, tiam sis nej yuav tsum tau ceev faj. Qee lub sij hawm nej muaj lus sib cav sib ceg mas ib tug tsis tshua zam txim rau ib tug, tiam sis dhau qhov no no ces nej nyob tau kaj siab lug. Nej kuj muaj tsawg tsawg tej kev tsis haum ntawd xwb, nej yeej muaj kev kaj siab ntau dua, vim rau qhov nej txoj kev xav mas sib thooj. Yog koj yuav koj tus poj niam es yog tsov xyoo, nkawd niam txiv no tsis sib haum, vim rau qhov koj tsis paub txog koj tus poj niam txoj kev xav, koj tus poj niam tsis paub txog koj txoj kev xav, nej lub neej nyob tsis tau ua ke. Zoo dua koj txhob yuav tus poj niam uas yog tsov xyoo. Ho yog hais tias koj yuav koj tus poj niam es yog luav xyoo, nkawd sib yuav tau, nws kuj nyob tau ua ke, tiam sis koj yuav tsis paub txog koj tus poj niam txoj kev xav, tiam sis koj tus poj niam nws yuav maj mam kom paub txog koj tus ua txiv txoj kev xav thiab nws yuav raws koj. Tiam sis muab hais kiag tau tias nkawd niam txiv no tsis tshua sib haum, zoo dua koj tsis txhob yuav nrog tus poj niam uas yog luav xyoo. Ho yog koj yuav nrog ib tug poj niam uas yog zaj xyoo, nkawd niam txiv no nyob tau kaj siab thiab ruaj khov, tiam sis koj tus ua txiv koj yuav raug khwv ntau dua los rau hauv lub cuab lub yig. Yog koj yuav koj tus poj niam es yog nab xyoo, mas koj yeej ntseeg nws siab, tiam sis nab nws yog ib tug muaj lub siab muaj ntsis phem, nws twb muaj tej lus zais thiab kev xav txawv txawv, tiam sis koj yeej tsis to taub hlo li. Twb yog vim qhov no ua mus ua los ces koj nyiaj tsis taus tej kev uas nws ua thiab tej uas nws xav nws tsis qhia rau koj ntawd. Nkawd niam txiv no tsis sib haum, zoo dua koj txhob yuav nrog ib tug poj niam uas yog nab xyoo. Yog koj yuav nrog ib tug poj niam es yog neeg xyoo. Nkawd niam txiv no tsis sib haum, vim rau qhov koj tus poj niam uas yog neeg xyoo mas tus tsiaj no nws tsis paub txog tus twm txoj kev xav. Yog li no, nws yuav ua rau koj nyuaj nrog nws ua neej. Tiam sis neeg yeej tsis paub txhawj txog txhua yam ntawm nej hlo li. Ces yog li no, koj yog tus uas yuav ntsib tej teeb meem no ntau dua, ces zoo dua koj tsis txhob yuav nrog ib tug uas yog neeg xyoo. Ho yog hais tias koj yog uas yog me xyoo no mas nkawd niam txiv no tsis sib haum, vim rau qhov tus me no nws muaj ntau yam kev xav txawv txav, mas koj yog tus twm no mas koj muaj hais tias tsis muaj peev xwm uas yuav to taub nkag siab txog tus me no txoj kev xav. Yog li no koj nyuaj to taub heev txog nkawd niam txiv uas yog ob tug tsiaj no tsis sib haum. Mas twb yog vim qhov uas tsis to taub no, no mas txawm nej sib yuav los nej lub neej yeej muaj tsawg hais tias lub ntsej muag luag ntxhi lossis nej muaj kev kaj siab tsawg heev. Zoo dua koj txhob yuav nrog tus poj niam uas yog me xyoo. Ho yog koj yuav koj tus poj niam es yog liab xyoo, nkawd niam txiv no kuj ua neej nyob xws teb xws chaw thiab, tiam sis koj yuav tsum to taub hais tias koj yog tus uas muaj dag muaj zog loj. Tus liab no mas nws tsis muaj dag muaj zog, mas hais kiag tau tias nej lub neej koj yuav yog tus uas ua hauj lwm ntau dua, thiab koj yog tus uas nyiaj ntau yam kev uas tias mob siab, vim rau qhov koj yog tus uas yuav raug txhawj ntau dua los hauv lub neej, vim rau qhov tus tsiaj no nws tsis tshua muaj kev txhawj. Yog tias nws yog koj tus poj niam es yog liab xyoo, mas koj yuav yog tus uas muaj kev txhawj ntau dua, koj yuav yog tus uas khwv ntau dua. Ho koj yuav koj tus poj niam es yog qaib xyoo, ob tug tsiaj no sib haum kawg nkaus. Qaib nws yeej paub txog txhua yam uas nyob rau hauv nws tus kheej lawm, hais tias nws yog tus uas yau dua koj, koj yog tus txiv, koj yog tus uas loj dua, mas nws txawj hais lus hwm koj thiab saib taus koj. Yog li no, koj yog tus uas tus tsiaj hais tias koj yog twm, ces tus tsiaj no nws yog ib tug uas lub meej mom loj, ces thaum ntawd qaib yog tus uas txo hwj chim li no no ces twm saib qhov ntawd ua kaj siab kawg nkaus. Nej lub neej ua neej nyob zoo siab thiab muaj kev kaj siab ntau dua. Nkawd niam txiv no ua neej nyob. Ho yog koj yuav koj tus poj niam es nws yog aub xyoo, ob tug tsiaj no tsis sib haum. Twm nws txoj kev xav txawv thiab nws chim sai thiab nws npau taws sai, ho tus aub no nws txoj kev xav txawv thiab nws yog ib tug uas hais tias ncauj ntau heev. Ces yog li no, ob tug tsiaj no tsis sib haum, txawm nej sib yuav tau los ua neej nyob tsis muaj hnub kaj siab, zoo dua koj txhob yuav nrog. Ho yog koj yuav koj tus poj niam es yog npua xyoo, ob tug tsiaj no sib haum kawg nkaus. Nkawd niam txiv no ua neej nyob kaj siab lug, yog li no twm nws thiaj li lees txais txhua yam uas npua ua thiab. Nej txoj kev xav, npua yeej paub txog twm yam uas twm nyiam thiab twm txoj kev xav mas nej thiaj li nyob tau ua ke, thiab npua paub twm lub siab dua. Yog li no, nws txawj hais lus ua rau koj zoo siab. Nkawd niam txiv no ua neej nyob kaj siab thiab muaj kev zoo siab dua. Lub sij hawm uas kuv coj peb los saib hais tias tus twm yuav sib yuav nrog tus tsiaj dab tsi es thiaj haum los xaus tso tseg li no. Yog koj xav paub thiab xav hnov hais tias ua li tus poj niam yog twm xyoo ne yuav nrog tus tsiaj dab tsi es thiaj haum.